Keso ke-un-e ahut sei kachelang pen henlo hemtun along akasiksak nailo pule pudet seta henone. Athe hemtun isi along jongsi inutbak ningkan kangthim keso kachelang nang dokok pulo tangte methang ahem arit aphan kachelangji apor amatsi chelong un-e binong. Lasonsi Bokajan ward number kethom Rongkangthir amekar Sawat Terang kedamtang penang an ajir keding pen cancer keso kacholonglok pen ajok ahem asor atum keso kachelangji aphan kerap kachohangpon. Kedamtang penang an apor pen Sawat Terang cancer keso pen kachepameji aphan pura kaprek kaprek a-hospital along si chelangbomlo. Lapen khi adat setame penang an chepadamlo. Bonta keso abang keme angthek kavedet ajok puthot se kachelangji aphan abangke dihin amo katikuk dokoklo. Bangso ajok Sawat Terang aphan keso kachelangji aphan pura achor ahin pen amekhri buphruk pen Karbi Anglong Autonomous Council along kacharipon KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap chohangpon. Sonlo. Lapen anparta KAAC along EM pen danglok MP, MLA along setame kerap chohangpon. Hello. Sir, itum ke dak case keso kachevan. Masi pathe. Ne dak kempo lo, itum dak kempo si, kempo lo, hospital along si do. Non itum chelang aphan tangka do, di chot do si. Nangphan sapak kerap, nangchohang lo, nangchelong dilo. Lasi nang sapak nang dak nang chedun ma, lasi nangphan chelong dilo. Nelitum ke chelong dun, nelitum chelong dun, chelong dun. Target penang mat ador keso. Kayata ador keso sai di, nelitum nangphan sapak nang dak dun itha pusi chelong dilo. Kesodet Sawat Terang aphan non amat Dimapur, Nagaland along kedo MH Hospital alongsi se chelangbom. Lasi komane ning keme pen nangkerapdunji aning kehang do pulo tangte, kelong joikeji aphan la screen along kapaklangpon SBI account number 40489373331. Lapen IFSC code SBIN0002028. Lake Phusar Terang account along nangpalelote long-ikpo. Lapen klardak alam kelongji aphan aning kehang do pulo tangte 6901896463 lapen 9864795343 along humrilote long-ikpo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.